Satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā, iminā pakkhena eko uposatho sampatto, dve uposathā atikkkantā. Dve atikkantā แปลว่าผ่านมาแล้วสอง ปัจจุบันหนึ่ง ก็เหลือ cattāro ca ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā. Avasiṭṭhā แปลว่าเหลือลง วันนี้ก็มีคณะสงฆ์มาร่วมทำสังฆกรรม 162 รูป กับผู้สวด 162 นี่ภาษาบาลีใช้คำว่า dvāsaṭṭhiyuttarabhikkhusatam. Dvāsaṭṭhi 62 บวก uttara แล้วก็บวก bhikkhusatam สำเร็จรูปเป็น dvāsaṭṭhiyuttarasatam bhikkhu hoti. ต่อไปก็จะได้สาธยายเป็นภาษาบาลีเป็นลำดับต่อไป ขอเชิญท่านทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจฟังโดยสัจจะเคารพเทอญ Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Dandanasammajjanañca tathapāṭibhojanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanayupaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca dukkhānañca bhikkhugaṇanāñca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha pariṇāmesu catūsu caccesu padīpaciccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthiparaṇatene honti. Chandāharaṇapārisuddhi āharaṇanibhānaṃ imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ chetvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ ovādo natthi utukkhānamānā itthakaṃ itthakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utukkhānakālena utuparissayassāsane hemantagimhavassānānaṃ anavasitāti honti. Ayaṃ vassānotu imasmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā, iminā pakkhena eko uposatho sampatto, dve uposathā atikkantā, cattāro ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbe āyasmante utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhūnaṃ itthakaraṇaṃ. Bhikkhugaṇanā imasmiṃ uposathagge dvāsaṭṭhiyuttarabhikkhusatam hoti iti sabbe āyasmante bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ